iki gikorwa cyitwa kunywana kiraba umuntu wese umurundi wese kandi ahari hose ntimwabwe mugira ngo ni bya severe gusa birandaba birakuraba bituraba twese kuko nta n'umwe atanyotewe kuba mu gihugu kirimo amahoro nta n'umwe atanyotewe kuba mu gihugu gitekanye nta n'umwe atanyotewe kuba mu gihugu aho yubahirizwa kandi undi akubahirizwa tukabana muri kino gihugu twese twitwa ko turi abantu tukumva ko dusangiye uburaro n'uburamo ntihabe nyagupfa ntihabe nyagukira hanyuma nk'abantu bari mu bintu bitari ibyaha ugenda ugasinzira ukaca uja kunyomeka uzi ko uri mu bintu bitari iby'iwawe ukuri kw'Imana abantu bitwa bari mu mashengero mutangure mwigisha ukuri kurabohora kandi kwicara mu bintu atari iby'iwawe n'umuvumo bizira n'imigisha yawe uretse kuzira umugisha wawe uzira n'umugisha w'abana bawe ugasanga umuntu apfuye akenye kubera yiribye aguma yicaye mu bintu by'uwundi ntiyashatse kubisubiza agasigarana ingorane abana uyu munsi abana bariko barasubiza agasigarana ingorane abana bakuze bazi ko bamunze se yubatse mukuno munsi ariko barumva yuko yanze marana niyo sengerane yanze muce mwumvige nabo bana ubu basigiye umuvumo mubi abana bakomereka kabiri kuvuga rero uwikunda agakundana n'urubyaro rwiwe agakunda n'igihugu ciwe ni byiza ko kumenya kuba mu bintu byawe ari umukoshi mubi kandi bishoboka abashobora gusubiza ntibasubize niyo dialogue niyo nibaza kandi iyo na discours d'administration yogenderagira muri kino gihe gutumira abantu gusubiza severe ararinda kuza hama bashoboye gushika kuri urwo rugero botumira severe gusa severe iza gushira ku novuga validera ko kwemeza amasezerano hanyuma kurwanisha abarundi muri iyi nzira twazanye guhumuza no kumva yuko ntushaka kurwanisha umupfakazi abona inzu yiwe mu Gasanda n'uyu n'uwibamo atembera ku isoko y'Uruyigi kurwanisha nishoboka mwumve rero n'icyo twasaba nimwigishe kwigira mu kurwanisha by'ukuri kuko iriya nzu iriya pariseri iriya tongo niko asigaranye umupfakazi n'amipfuvyi avuga ati ese no karonka kugira ngo bibuka papa wanje mwumvise ese no karonka kugira ngo nibuka papa wanje